Nukpɔlawo katã medo wozɔ na mi kɔ va Eŋenyigba TV dzi le ʋeyiʋi ya me. Enyawo le dzɔdzɔm, enyawo dzɔdzɔm fũu menye nya vi o. Ta egbea enya aɖewo gale toa me ye míekɔ gbɔna miaƒe mɔwo dzi. Gake do ŋgɔ hã, ŋdɔ ya mebe akpe na mia katã be ale si migawɔ ɖeka kplem le ʋeyiʋi ya me be yewoase enya dzɔdzɔe ya ke míekɔ va miaƒe mɔwo dzi. Eva wɔ be Ghana nanewo le edzi yim tso eƒe aɖewo me ŋkekea me katã menye vi o. Enye nu yi ke mele edzi dem ƒo na ame geɖe o elabe eva wɔ abe yevuwo va le interested le Africanswo ƒe issues alo woƒe affairs alo woƒe ŋutinyawo me. Yevuwo va le too interested woabe wodi be yewoakɔ woƒe culture ava kɔ ɖɔ ɖi kple culture yi ke le Africa alo xexea ke alo dzeside yi ke le Africa nogo dzia, wokɔ woƒe nu ya woƒe dzeside be yeakɔ ɖɔ ɖi ɖe sia ɖe. Alie hehe ya ke wona mí le Africa afi ya katã. Yevuwo didi be woaɖe nu sia nu ɖa. Ta wole agbagba dzem nu sia nu wɔm le mɔ ɖe sia ɖe dzi tom ale be woatea aɖe nu si woɖe nu sia nu ɖa vɔ keŋkeŋ gake hã mele easy o. Ta nu ke va dzɔ enya ya gblɔm wole koe nye be fifia mehiã be dzila agana evi emɔ ya dzi ke wòle be wòato alo wòazɔ ale be tsɔ megbe nanyɔ nɛ o. Enu ya wɔwɔe koe nye be ame sia ame alo ɖevi ɖe sia ɖe ate ŋu a-decide emɔ ya ke dzi wòle be wòato alo ale yi ke wòle be wòazɔ le agbe me. Ko enye nu yi ke va le fu ɖem na be nu sia nu va trɔ ne eda ŋku ɖe anyi fifia kple tsã va yia, enuwo va trɔ keŋkeŋ. Enu geɖe va trɔ, ehe aɖeke megava le xexea me o. Mawuvɔvɔ̃ aɖeke megali o, amebubu aɖeke megava li o alo amevɔvɔ̃ aɖeke megali o. Ta ne ɖevi ɖe sia ɖe tso ne wokpɔ ame tsitsiwo hã be o eya eya kple ame tsitsia yewonye ɖeka ahan alo nu yi ke ame tsitsia wɔa ye hã yeate awɔe. Ko nu ke va dzɔ enye gblɔm wole be LBTGQ alo gay alo lesbian nyɔnu kple nyɔnu woadɔ alo ŋutsu kple ŋutsu ne woadɔ si ke nye be nu ma mele Afrika afi ya kura o. Mele Afrika afi ya kura o gake enye nu yi ke le yevuwo ƒe de ya afi ma menye naneke na wo o ta enye nu just normal le yevuwo de Europe, America, Asia, Afrika yevuwo ƒe de ko. Ko enu ma enye nu nye normal menye nu yi ke vɔvɔ̃ aɖeke le eŋu o. Wodidi be woakɔ nu ma kɔ va Ghana fi ya kokokokoko. Wodze egɔme tso Atames ƒe time somewhere 2004 ye wodze nu ma gɔme gake president wo katã mele asi dam ɖe edzi o. Ɖeke melɔlɔm o. Wowɔe ŋuu Mahama ƒe time melɔ̃, Akufo Addo ƒe time melɔlɔm o. Gakea ke wònye be ame mawo si ega le, ega le wo si ale gbegbe menye vi o ta wole agbagba dzem be yewoa push agenda la. Hẽ gake hã dumeviwo wole afɔ tem ɖe to be ao Afrika agbenɔnɔ ma mele Afrika afi ya o. Menye agbenɔnɔ ma míaƒe dzilawo, míaƒe fofowo fofowo alo míaƒe dzilawo kɔ he mí o. Ta nu sia nu va gblẽ. Ah yevuwo va xɔ nu sia nu le Afrika si vɔ keŋkeŋ. Nu ka ta koŋ wogale interested le Afrika ƒe nyawo me? Wole mɔ sia nu nu tom ale be ta because of nu ma ta wobuna be ga le yewo si ta wo nu sia nu sponsor nu sia nu wogade eme wogade to ale be woatea control xexea me katã. Ko le Ghana fi ya enye nu elia gake ele bebeme. Amewo ke le nu ma mea enu nye wɔm wole le bebeme. Menye nu nye wokɔ do ŋutega amewo nakpɔ be o enu ya le edzi yim o. Enye nu le nu ya gake fifia ale nua kɔ yim wole agbagba dzem le campaign wɔm le lobbying ale be wòanye nu dziɖuɖua naxɔ ade eme alo ada asi ɖe edzi be o enu ya ne yi dzi nenema be nyɔnu kple nyɔnua nadɔ alo ŋutsu kple ŋutsua woate aɖe woƒe nɔnɔewo. Ko eva le efu ɖem le Ghana dukɔa me katã alo le Afrika. Nu ke va dzɔ etsɔ ya va yi ko le Kwahu lesbians wo wova wɔ woƒe meeting le Kwahu. Wova hayi aƒe aɖe secret. Aƒetɔa menya be enu ma gbɔna wɔ gee ma o. Ko wova nɔ nyɔnu kple nyɔnu va nɔ woƒe nɔewo ɖem. Ko wowɔe wònye short nuya marriage ceremony. Ahan wowɔe wònye short nuya. Gake hã ame aɖewo da to ɖe anyi le adzame. Ta kafi woawu nu koa polisiwo nye ko alo kpovitɔwo nye va do kple efia ke le edua me afi ma. Ebe ah nuka dzɔ hafi nene ƒe me alo nuka dzɔ hafi nu ya nanɔ edzi yim le yewoƒe du me. Enu ya Afrika enu ya meli o eye azɔ hã yewo ŋutɔ ame tsitsi yewo nye dzila yawo nɔ anyi va yi alo hehe ya ke yewo xɔa enu ma ɖeke meva nɔ anyi hehe ma ɖeke mele anyi o. Ta nuka dzɔ hafi woanɔ enu ma wɔm ko infact polisiwo ti wɔ woƒe dɔ nyuie eye togbɔ be ɔfisi ya ke wotu le bebeme kple tɔtɔa, polisiwo va tɔ dzo ɔfisiawo keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ. Ta wolé wo le polisiwo ƒe asi me fifi laa fifi laa míele enu ƒom. Azɔ efia hã be woda asi ɖe edzi o. Ta polisiwo le enuwo me kum togbɔ be wole woƒe polisiwo ƒe asi me wokpɔ ɖe asi le wo ŋu haɖeke o. Gake nu ka dzɔ? Gbɔtɔ ɖe elã kura mate ŋu awɔ nu ma o. Elã, elã, sebi loo, elã mate ŋu awɔ nu ma be elã nyɔnu akpɔ nɔvia nyɔnu be yeaha feeling nɛ alo elã ŋutsu akpɔ nɔvia ŋutsu be yeaha feeling nɛ. Ko enye nu ya va le fu ɖem le Ghana dukɔa me eye ta amewo le wole agbagba dzem. Wole presidenta ŋu hã be wogate ɖe to yewoa convince ale be woada asi ɖe edzi. Le hema me va yi hã, cathedral ke president alo dziɖuɖua be yeatu ame ya ke nye contractor alo ame yi ke wokɔ contractor na, ame ma hã edɔ ma wɔna ye hã gay wònye. Ta ye hã ele agbagba dzem be yeate convince presidentia ale be wòada asi ɖe edzi. Gakea le Ghana fia, togbɔ be mía ame geɖe vɔ̃na Mawu o gake hã amewo li wovɔ̃na na Mawu eye ta amewo le afɔ tem ɖe to dzi ao woafɔ tem ɖe to paa be yewo asi da ge ɖe edzi o enu ya medzɔdzɔ ge o. Ta enye nu amewo me asi dam ɖe edzi o. Wolɔlɔm be ne yi dzi le Ghana fi ya o. Ta akpe na mi abe ale mi gawɔ ɖeka kplim le ɣeyiɣia me. Ta nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Aɖiabo alo Civis. Ta midze agbagba miayi Play, Google Play Store mia download app-a ale be miate akpɔ more news, a share. Ne mi le YouTube, mi le afi ma, mi le Instagram, Twitter, Facebook, mi le WhatsApp, afi sia afi, mi le afi ma. Ta akpe na mi, mekra mi, akpe.